bikin slime. Jadi bahan-bahannya tuh gampang aja. Jadi kalian siapin piring, ada lem, ini apa tuh nama lemnya ya, maaf ada suara ya guys. Terus itu ada pengaduk, jadi aku pakai ini aja. Sini ada gom sama air. Maaf ya guys ada suara. Langsung aja yuk kita bikin. Maaf goyang-goyang. Jadi yang pertama tuh kalian masukin lime, segimanapun ya, terserah kalian. Ini juga bisa lem Vovinal atau lem apa gitu. Tapi lem Vovinal aku tuh habis, jadi aku pakai lem apa ini namanya ya, nggak tahu juga. Jadi kita masuk. Bentar ya guys. Maaf tadi aku kasih tes tempat ya, dipanggil mama aku. Jadi kalian masuk segimana nah ya. Terus itu kalian masukin air. Terus itu kalian masukin gom 3 tetesan ya. 1, 2, 3 tetesan. Terus itu jangan diudak ya, jangan diudak. Nih, terus itu kalian kalau masih lengket, terserah tetesan berapa, masukin lagi. Tuh mau gumpal gitu kan guys. Tuh. Terus itu aku masukin gom lagi soalnya masih lengket. 3 tetesan lagi. Aku udak lagi. Guys, kita udak. Maaf ada suara soalnya masih ada di luar tuh ada orang. Masih terus saja gomnya, tapi yang terlalu banyak. Menggumpal guys. Jadi mau jadi. Udah. Masukin lagi. Masuk. Ini ternyata mau jadi guys. Ya guys, udah gini hasilnya. Jadi kalau masih lengket tuh kalian bisa kasih gom 1 tetes. Nah, terus itu kalian udak lagi sampai merata. Kalau udah jadi deh. Nah, bagus banget kan guys. Kalian bisa cobain di rumah. Tuh. Ini pas aku mainin tapi kayak masih lengket. Kalau masih lengket tuh kalian bisa kasih gom ya. Tuh. Dadah. Ini dia cara membuat slime. Jangan lupa subscribe ya dan like. Dadah.